Дошкаллинар хьо Веза Дала. Даьтта дошкаллинар хьо Веза Дала. Ай, дӀахо хета Веза Дала. Ай, дӀахо маршо Веза Дала. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан дӀахо мархаца хоттаденна хаттараш белгалдергда вай. Цу хаттара жоп дала вай студе венав МогӀарбекера имам Батырнаькъан ИбрахӀим. ИбрахӀим, марша воагӀа. Маршал да. АллахӀа беркате долда хьо хьавар. Амин, амин. ИбрахӀим, хьалхара хаттар дар-кх хӀанз вай тӀехьара, 10 ди да-кх вай мархий бетта хоттаденна дола, тӀаккха деношкахьа Лайлатул-Къадр бийса нийсъяла тарвуж я. ХӀанз цу Лайлатул-Къадр бийсан дозал лаьца хьоахаде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ала, Ӏа ма аллара, вай шин чухь чудар чӀоагӀа еза ха а я, беркате ха а я. ДӀахо дӀайодаш йола ха кхы а езагӀа йолаш да. ТӀаккха укх Рамадан бутт ше беза бутт хилар совгӀа, укх бетта чухь цу тӀехьара 10 бийсанах Лайлатул-Къадр бийса я. Из Лайлатул-Къадр бийса АллахӀа ше бӀарчча цун дозал дувцаш сурат доссадаьд. Элчангара, Ӏалайхи ссалату вассалам, из бийса еза хилар пайхамарагара хьадисаш даьхкад, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Цу Лайлатул-Къадр бийсан Къуръан доссадаьд оаха, йоах Дала. وما أدراك ما ليلة القدر. Из Лайлатул-Къадр бийса хой хьона из, йоах Дала вай пайхамарга. Из фу бийса я хой хьона, мел еза бийса я хой хьона из, йоах Дала. ТӀаккха Дала юха белгалду пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун дозал мел да. ليلة القدر, из Лайлатул-Къадр бийса, йоах Дала, خير من ألف شهر, 1000 беттал дикагӀа да хьона цу цхьан бийсан даь долаш дола Ӏибадат. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Цу бийсан малейкаш досс хьона, Джабраил малейк досс, сийрда са хьатасалца Даьла лаьшта Даьлагара салам-моаршал кхайкаду цар. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама дий из, цу 1000 бетта саго даь долаш долча Ӏибадатал дезагӀа да цу цхьан бийсан саго даь долаш дола Ӏибадат. Из масала еза бийса я из. ТӀаккха Дала шин чухь Къуръан доссадаь йола бийса я из. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: من قام ليلة القدر, цу Лайлатул-Къадр бийсан ура ваьгӀа саг, إيمانا واحتسابا, иман чухь волаш, Даьлагара, маьлагара сатувсаш волаш, غفر له ما تقدم من ذنبه, Дала хьалха дӀа мел даха къин гешт дергда цунна, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Лайлатул-Къадр бийса пайхамара ше 10 бийса, Лайлатул-Къадр бийса тӀакхоачаргволаш вайна из белгалъяь яц, малагӀа бийса я. Цхьацца Ӏаламнаха, цхьацца пайхамарагара хьахеза хабарашка гӀолла Ӏаламнаха къовсаме хаттар да из, хадда е бийса я аьнна ала йиш йоацаш да, хӀана аьлча цунгахь хадда хьадена е бийса мара яц аьнна пайхамарагара хьадена хӀама доацандаь, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из вайна белгал хӀана яь яц аьлча, хӀара шера, хӀара Рамадан бетта цу 10 бийса вай лораеш, вай цунна тӀакхоачаш гӀертаргдолаш, тӀаккха из вайна ховш хилча, цу цхьан бийсан Ӏибадат даь саг Ӏергвар, из масала деза ма дий сона цу цхьан бийсан даь Ӏибадат даь саг Ӏергвоацаш, цудухьа хӀара шера саг цу Лайлатул-Къадр бийсан тӀакхоачаргволаш, из цудухьа Дала вайна хайта дац из мичахана я из бийса. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, из 10 бийса иӀтикаф деш маьждиге йоаккхаш хиннай, хӀана аьлча цу бийсан ше тӀакхоачаргволаш, из бийса ше лораергйолаш пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, из бийса маьждиге дӀа а вахе, иӀтикаф деш, ший мотт юрагӀа хьарчабе дӀа а вахе, пайхамара из иӀтикаф деш хиннад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из масала еза бийса я, из масала лерхӀаме бийса я, из Лайлатул-Къадр бийса. Да, дас хой, ИбрахӀим. ИбрахӀим, хӀанз тӀаккха цхьаькха хаттар отт хӀанз Лайлатул-Къадр бийса хьатӀаэрцани, цу бийсан къаьстта белгалдаь хӀама дий аьнна. ХӀанз хӀара шера цхьавола саго, хӀара шера цхьа хӀама арадоаккх. ХӀанз дукха ха йоацаш яьржа юкъера запись наха юкъе. Цу бийсан къаьстта, масала, 50 сурат дешаш, масала, цхьа белгалдаь хӀама да аьнна, ламаз да аьнна. ХӀанз из бух болаш дий из моттиг мишта я? Белгала хӀама мичад цу Лайлатул-Къадр бийсан къоастадаь? Цу чухь белгалдаь дуӀа да пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта Ӏаишата хаьттача, ва Даьла элча, цу бийсан аз дича дикагӀдар, дезагӀдар малагӀдар сона аьлча, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏаишатага аьлар: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Везан Даьла, гешт деш ва хьо, хьайгара гешт дар дехар дезаш ва хьо, Везан Даьла, гешт делахь сона, аьнна алар, из дуӀа да пайхамара белгалдаь Ӏаишата, رضي الله عنها, Ӏаишата дӀа ма хаьттингехьа, из дуӀа де аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из доацар кхы совгӀа цу бийсан белгалдаь ламаз де дезаш я, цу бийсан белгалдаь, хӀа, ер Ӏибадат да, ер Ӏибадат дича иштта деза хургда аьнна белгалдаьккха кхы Ӏибадат дац. ТӀаккха уж, из ламаз дар бидӀат да. Цу тайпара шарӀан чу довза-довзаш, цу тайпара ламаз дац. Лайлатул-Къадри бийсан хьурмат яхаш долаш дола ламаз дац. Дац. ТӀаккха цунах маьл хургбац, цунах къа хургда. ХӀана аьлча Элчано фу йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار». Из мо долаш дола деррига бидӀаташ тиллар да аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Деррига тиллар жожагӀате да йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Элчано йоах кхыча хьадисагахь: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Иштта тха амра доацаш, саго шийгара юкъе даьккха, шийна дагадеха цо даь долаш дола Ӏибадат, «فهو رد», из цунна юхатохаргда йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала къоабалдаь дӀаэцаргдац цунгара из. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхыча хьадисагахь йоах, кхыдола риваят да, хӀанз вай Ӏохьоахадаьча хьадиса: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». МоллагӀа саго яь йолаш йола Ӏамал, оаха е аьнна доацаш, саго хьаяь йолаш йола Ӏамал, из сага Ӏамал юхатохаргья цунна. Цудухьа аз йоах, мехкахошка, из хӀама дождаш вола саг чӀоагӀа майра саг ва, цо дийна тӀакхоллар, Даьла дин хорцо я цо тӀакхоллаш яр. ТӀаккха лакха волча Дала ший Къуръан тӀа, шийна тӀа хорцо кхелла болаш бола нах чӀоагӀа во бийца дукха Къуръан аяташ даьхкад. Дала Къуръан тӀа: «Ай, АллахӀа тӀа хорцо кхоллаш, ай, АллахӀа тӀа доацар дувца оаш», яхаш, Дала цу хьакъехьа дукха аяташ доссадаьд. ТӀаккха тахан из хӀама дӀадоаржадар совгӀа, цу хӀаманца наха Ӏамал мел еча хана, царна хулаш долаш дола къа из доаржадаьчунна дӀатӀахургда. ХӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ومن سن في الإسلام سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها», йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Наха юкъе во хӀама юкъе даьккха волаш вола саг, из во хӀама цо юкъе даккхара къа хургда цунна, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из цунца наха Ӏамал мел еча хана цунах къа хургда цунна, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀанз, масала, да, адам, шин дезалхочо цхьаъ вийнав-кх, тӀаккха пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, тахан дунен чу саг мел волча хана, из саг верах дакъа цунна дӀатӀадодаш да. ХӀана аьлча из во хӀама хьадоладаьр наха юкъе из ва. Цудухьа кхера шоашта Даьлах ма доаржаде, уж мо дола хӀамаш ма доаржаде. ХӀана аьлча наха цунца Ӏамал еча хана, наха цхьа хӀама ма хетий. Цхьацца Ӏарбий ши дош хьааьлча дий хьона, деррига дий хьона хӀама ховш ва саг, Ӏалам саг ва аьле ма хеталой вай гӀалгӀашта. Цудухьа из къамаьл деш болаш бола нах, Ӏалам нах бац, хӀана аьлча Ӏалам саг ва яхаш саг ва, Даьла цӀерах, Даьла Элчан цӀерах цу тайпара къамаьл де мегаргья, мегаргдолаш дац. Цудухьа уж хӀамаш ца доаржадар, нах цу хӀаман тӀехьа, нахага доацаш долаш дола Ӏибадаташ ца дайтар чӀоагӀа дехар да дар аз. ТӀаккха дуккхача наьха юха хаттар хьатӀадоагӀа, нах кегабилу цу хӀамангахьа. Масала, сога хоатт, да, бух бийца, аз бух бац оал. ТӀаккха укхаза цхьаъ бух ба яхаш латт, цхьаъ бух бац яхаш латт, нах фу де дезаш ба нах, нах хьайре хул. Из цун бух бац, из бух болаш хӀама дац, из ламаз дар бидӀат да. Цу тайпара ламаз, Лайлатул-Къадри бийсан хьурмат яхаш долаш дола, вешта ламаз санна цо из деш дале, кхы сураташ ца дешаш. ТӀаккха цо кхы Ӏоттеха, фанех де, ер масала сурат цо Ӏодийшача, фанех дер хургда цунна, доккха хӀама хургда, из саг дий хьона, из ламаз хьаде ма дезаш вац кхы, яхаш къамаьл ма дий цо, аз айса ладийгӀад цу къамаьлага. ТӀаккха цу тӀа кхы Ӏоттохаш хӀамаш да, духьал Лайлатул-Къадри бийсан хьурмат аьнна духьал дӀаэтта, из цо ши ракаӀат суннат ламаз дича бидӀат ма дий из. ТӀаккха цо кхы долаш дола кхы куц да цо цу ламаза деш, кхы фанех де къулхӀуж дешаш яхаш. Цудухьа къаьстта из миссел хила деза, хӀа, из миссел хила деза яхаш. Цудухьа цу тайпара ламаз шарӀан чу довзаш дац, мехкахошка из аз ма де ях, из дар харцахьа да, из дар бидӀат да. Да, да, аз баркал. ТӀаккха, ИбрахӀим, цхьа моттиг нийсу хӀанз, хӀара шера оаш хьадувца хӀама, хий тхьовса яхаш да хӀама. ХӀанз наха къовсаме хул цхьавар, да, хӀанз сона сайна, со сай тӀакхаьчав оал цхьаволчо, цу тӀайсача хана. ХӀанз Лайлатул-Къадри бийсан из хий тхьовсар мишта да, дингахьа бух болаш дий из? Хий тхьовса яхаш долаш дола хӀама, из бусалба дина чу вӀалла долаш хӀама дац, цу тайпара хӀама. Лайлатул-Къадри бийсан совгӀа хий тхьовса яхаш долаш дола хӀама, цу тайпара хӀама дац шарӀан чу. ТӀаккха цу Лайлатул-Къадри бийсан хӀаьта дац цу тайпара хӀама хий соца яхаш. Цхьабакъда цхьацца белгалонаш йийцай цун. Белгалонаш. Уж хаьдда, хӀа, ер мара кхы белгало яц шоана аьнна дац. Уж цхьацца белгалонаш йийцай, из малагӀа да, бийса къаьга хилар, бийса беттал хилар, бийса хоза хилар, цу бийсан хьокхаш болаш бола мух, цхьа иштта наха тоам болаш тайпара хилар, из белгалонаш йийцай цу Лайлатул-Къадри бийсан. Цхьабакъда цу чу хий тхьовса яхар, из шарӀан чу бух болаш хӀама дац. Аз баркал. ИбрахӀим, тӀаккха цхьа аргӀанара хаттар дар-кх вай, марха ца кхоабаш волча саго из мархий Ӏид хьатӀакхачале каффарат дӀадала дезий цунна? ТӀаккха цхьа саго кхаба дагахь вац, е могаш вац, тӀехьа магар хургдац цунна из кхаба аьнна. Из каффарат дӀадала дезий цунна, из боарам мел хила беза цун белгалдий? Марха ца кхоабаш вола саг шин тайпара ва шариӀате. Шин тайпара ва из. Цхьаъ малув аьлча, цхьаъ ва, масала, къона ва из. Цхьабакъда из бутт хьатӀабенача хана цхьацца лазар хиннад-кх цунна, масала, е шелал кхийтта хилар цунна, е кхыдолаш дола лазар хиннад цунна. Из лазар дарба хургдолаш лазар да из, лораш дарба деш долаш дола лазар да из, масала. Цунна цо хӀама дала дезац, вож шо хьатӀакхачале хьалха, цунна доагӀаш долаш дола ший марха юхакхоабаргда цо, воша хьатӀакхаьчалехь, из марха цо хьатӀакхоабе, кхы хӀама дала деза. Цхьабакъда из цо ца кхоабаш нагахьа санна, бехказло йоацаш из цо ца кхоабаш, из воша хьатӀадена дале, тӀаккха цо фидйат яла еза цо. Тхьовра Дала Къуръан тӀа хьоахаяьй-кх из: «وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين». Из марха кхаба низ ца кхоачаш биса волаш бола наха, цар мискача сага даар дӀалургда цо, аьнна. ТӀаккха из нагахьа санна цо вож мархий бутт тӀакхаьчалехь, из цо юха хьатӀа ца кхоабе, из вай ювчул фидйат хьарча цу сагах. Цхьабакъда нагахьа санна шийна дарба ма хиллинге воша хьатӀакхаьчалехь хьалха, цо из марха хьатӀакхаьбача, из ялат дала дезаш вац, хӀама де дезаш вац, марха юха хьатӀакхоабаргда цо, кхы хӀама де дезац цо. Из дакъа да цхьаболаш бола нах, марха дуташ бола нах, ца а кхоабаш мархий баьча. Или масала, наькъа ваха хиннав саг. Наькъа вахача хана ца а кхоабаш Ӏийнав из. Наькъа вахача хана ца а кхоабаш Ӏийнав, цудухьа воша хьатӀакхаьчалехь хьалха, вай тхьовра аьннача тайпара цо юха хьатӀакхоабе, цунна тӀера цунна кхы фидйат яла езаш хӀама дац, цун марха юха хьатӀакхоабаргда цо, хьатӀакхоабаш цу сага форд ӀоцӀенлу. ШоллагӀа долаш дола дакъа да нах. Цхьавар мишта ва, сов къаьна волаш, марха ца кхоабалуш ва, цхьабакъда могаш ва, цхьабакъда сов ший къоана хиларах магац цунна. ЦаӀ из ва, лазар доацаш марха дуташ вар. Цо мискача наха ялат дӀаделча, тоам болаш да. Из дӀалуш долаш дола ялат, хӀанз вай имам ШафиӀий мазхӀабах 600 грамм я из. ХӀара дийнахьа тӀера саго дӀаяла езар 600 грамм я из. ХӀа. ТӀаккха из могаш, дегӀаца лазар дац цунна, цхьабакъда сов къоанал могаш вац. ТӀаккха вай тхьовра хьоахадаь шоллагӀа дола дакъа дар цамогаш волаш, хронически лазар оал цунах. Вай гӀалгӀай меттала аьлча, саца мара дӀакъастаргдоацаш лазар оал цунах, хронически лазарах, саца мара дӀакъоасташ лазар дац аьле. Цул из лазар долаш вола саг, масала, дӀа чӀоагӀа сахар да цун. Цхьаболаш бола наха-м сахар дале а кхаба аьттув болаш, ший категореш а да-кх вай цунах, эрсий меттала аьлча, ший даржаш ма дий цо, цу сахара, цхьа геттара чӀоагӀа сахар долаш, из марха ца кхоабалуш, хронически из мара лазар долаш вола саг ва, цо фу дергда аьлча, цо хӀара дийнахьа тӀера из 600 грамм кӀа сагӀийна дӀалургья цо, иншааллахӀ, къематдийнахьа цунна сага бехк хургбац. Даьла раьза хилва, баркал. ТӀаккха, ИбрахӀим, хӀанз из мархий сахь ца доаккхаш Ӏе йиш йий сага? Мархий сахь да, вайцига оттабаь боарам мел ба, масала, 200 кила. 3 кила хьаюз вай цох. ТӀаккха из ца доаккхаш Ӏе йиш йолаш вий саг? Мархий сахь даккхар фарз да бусалба наха. Бусалба сага фарз да из. Нагахьа санна цу дийнахьеи цу бийсанеи шийна ший дезалаи совдаьнна долаш бола кхача болаш вола саг, из кхы геттара йоккха таро йолаш саг хила везаш вац. Цу бийсанна шийна ший дезалаи совбаьккха кхача болаш из саг вале, цу саго мархий сахь даккхар цунна фарз да, халонца дергдоацаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта Ибн Ӏумара дийца, Ӏумарах дийца хьадис да, Ибн Ӏумарах дийца хьадис да, иштта Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, из мархий сахь фарз даьд, хӀана аьлча Пайхамаро фарз даьр, Дала фарз даьр санна да-кх из. Иштта фарз даьд аьнна, цунга хьадена хьадис да. ТӀаккха цун боарам, хӀанз вай имам ШафиӀий мазхӀабах, 2 кила 400 грамм, масала, цо кӀезига дукха цо дӀалой, суннат маьл хургба цунна, хӀанз тхьовра Ӏа яхача тайпара, 3 кила цо лой, е хи дашача суннат маьл хургба цунна. Е, масала, е цо 2 кила 400 грамм цо совдаьккхар, масала, 500 грамм еннай цо, 600 еннай цо, 700 еннай цо, масала, цо совдаьккхача, иншааллахӀ, цу сага суннат долаш маьл хургба цунна. ТӀаккха из мархий сахь, марха кхаьба дацар аьнна, лоӀаме волаш марха ца кхоабаш Ӏийна вале а, бехказло йолаш марха ца кхоабаш Ӏийна вале а, сага тӀера мархий сахь даккха деза. Цхьа из шозлагӀа дар, из мархий сахь тахан тӀехьа дӀадала йиш йолаш да, мархий бутт хьаболабелча денз дӀадала йиш йолаш да из мархий сахь. Цхьабакъда из важиб хинна, фарз хинна тӀа мича хана додж, важиб хинна, фарз хинна тӀа додж из цу тӀехьарча бийсан, вай топаш тух бийса оал цунах. Е 29 ди хуле, е 30 ди хуле, тӀехьарча бийсанах маьркӀажа ламаз ха ма яьллинге, хӀана марха даста ха ялаш да-кх из, марха даста ха ма яьллинге, маьркӀажа ламаз ха ма яьллинге, важиб хинна, фарз хинна тӀа додж из сага. ЕзагӀа йолаш йола ха малагӀа я цунна дӀаяла, Ӏийдане вахалехь дӀадала деза цо. Ӏийдане вахачул тӀехьагӀа цо дӀаденнар цох мархий сахь хургдац, цох суннат сахь мара хургдац сага. Цудухьа из хӀама чӀоагӀа лораде деза мехкахоша. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, хӀанз мехкахоша дукха хет-кх, ахча дала мегаргдий оаха мархий сахь меттара, е, масала, хӀанз вайцига дукха буъ кхача кӀа да-кх вай, цу хьоар хьадаьккхе, мехка хьайий. Из хьоар дала мегаргдий оаха яхаш хаттар отт-кх. Уж хӀанз Ӏа хьоадаь долаш дола, уж кхы болаш бола кхача Ӏаламнаха юкъе къовсаме хаттараш да уж. ХӀанз, масала, имам ШафиӀий мазхӀабах, имам ШафиӀий мазхӀаб ма дезац цо, из мара леладеш вац со яхаш вола саг, цо буртиг баккха беза, ялат даккха деза цо, кӀа даккха деза цо. КӀа даккха. Цхьабакъда хьоар дала мегаргда аьннад Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀабах, хьоар дала мегаргда, хӀана аьлча тхьовра Ӏа яхача тайпара из, хӀаьта цох хьайоаккхаш йола хӀама я из, цу кӀанах. Цхьа лата, шозлагӀа лата, из дӀаоттадаь, хранить деш долаш бола кхача ба из. Цудухьа цунах даккха мегаргда аьннад. А ахча даккхар Абу Хьанифат мазхӀабах мегаш да. Абу Хьанифат мазхӀабах мегаш да. Цудухьа уж хаттараш Ӏаламнаха юкъе къовсаме хаттараш да уж. Цудухьа саго, цу кхаьннех саго цхьа хӀама хьадича, Сага мархий сахьат тӀера дергда хӀана аьлча, къовсаме хаттараш деш Ӏаламнаха юкъе. Хадда ер мара кхы дац шоана аьнна, ала йиш йолаш хӀама дац из. ХӀана аьлча тахан имам ШафиӀий санна воккха Ӏалам саг ва Ахьмад ибн Хьанбал. Цун имам ШафиӀий дар санна мазхӀаб да цун дар. ТӀаккха Абу Хьанифат хьалхарча мазхӀабан да ва, имам ШафиӀий санна шийца дукха новкъостий болаш, цун мазхӀаб лорадеш, таханара зама хьаенача денз хьаенай цун аша цо, цу ялата когаметта, цу ялатан мах дӀабала мегаргба аьнна. Цхьабакъда из боарам малагӀа ба цо, ахча луш хилча боарам кӀезига дукха бала беза. ХӀана аьлча, имам ШафиӀийс оттабаь бола боарам тара боацаш, дукхагӀа бола боарам ба цо ялатан санна из луш хилча Абу Хьанифата оттабаьр. Цудухьа цунга хьежжа, цун мазхӀабагӀа, цунга хьежжа, цун ахча хьасовдоалаш да. Ахча дукха да, кӀезига дукха дала деза цунна. ТӀаккха тахан мархий сахьат вай тӀораяхача тайпара, имам ШафиӀий мазхӀаб мара йила дувц аз, из мара кхы дезац цунна яхачо, кӀа даккха деза. ХӀа. Нагахьа санна цо ахча дӀаделча, масала, е хьоар цо дӀаделча, мархий сахьат Дала къоабалдергдий цунгара, Дала къоабалдергда хӀана аьлча. Ер мара хьогара Дала къоабалдергдац аьнна ала бокъо яц цхьан сага, хӀана аьлча, из вай ювцаш тайпара кхы йолаш йола дӀа второстепенный вопрос оал вай цунах. Из морг второстепенный вопрос я, из Ӏаламнаха юкъе къовсаме хаттар да, цудухьа царех саго дӀаденнар Дала ший, иншааллахӀ, мархий сахьат Дала къоабалдергда из. Да, да, схо баркал. ТӀаккха из, ИбрахӀим, хӀанз из мархий сахьат даккхаргахьа терко де доагӀаш хӀамаш дий, цхьацца ший бехкамаш, шарташ дий цунгахьа? Мархий сахьат тӀора вай аьннача тайпара цу бийсан баа кхача совбаьнна хила веза из. ТӀаккха укхо кхаба декхар болаш бола нах бий, царна тӀера, шийна тӀера доаккхаргда цо эггара хьалха. Цул тӀехьагӀа укхо кхаба декхар болаш болча наха тӀера доаккхаргда цо из. ТӀаккха из мархий сахьат доаккхаш хилча, дӀа вай хьалха леладеш дар зӀамагӀчун тӀера хьаволалуш. ЗӀамагӀчун тӀера хьаволавалар, да, из мархий сахьат кӀезига долча хана да из. Масса болаш болча дезала тӀера даккха цо, то есть цхьа кӀезига долча хана да из. А вешта шийна тӀера доаккхаргда цо, тӀаккха ший сесага тӀера, цо къаьда, цо леладеш да-нана дале а. ТӀаккха из кхаба декхар волаш вола саг вий, цо кхаба декхар болаш болаш болча дезалашта тӀера, даьна-нанна, царгара пурам даккха дезац цо. ХӀана аьлча, масала, вай тӀора ма аьларий, малх чубизачул тӀехьагӀа Ӏодеш бера тӀера мархий сахьат даккха деза. Цунгара пурам доаккхалда мишта, хӀа. Цудухьа укхо кхаба декхар болаш болаш болча нахагара мархий сахьат даккха дезац. Масала, дӀа халон чу волаш воша ва укхун, ший дезал кхоабаш вагӀаш. ХӀана аьлча кхаба декхар ма чу, хӀаьта цо Даьла ший духьа шийга таро хиларах, аз хьона тӀера доаккхаргда, хьа дезала тӀера доаккхаргда аьлча, тӀаккха цо из викал вайта веза цо, цунгара, царгара пурам деха деза цо. Цо ший вешийгара, цун веший дезалашкара пурам дехаш, иштта мархий сахьат даккха деза цо. ТӀаккха вай тӀора аьннача тайпара, Ӏийдане вахалехь дӀадалар дезагӀа да из, Ӏийдане вахалехь дӀадала деза цо из. ДӀа ца лой, цунах мархий сахьат хургдац цун. Да, да, схо баркал. ИбрахӀим, тӀаккха тӀехьара вай программа чакхйоалаш, тӀаккха дукха ха йоацаш дайтад, е хаттар мехкахой, да, кхалнаьха цхьа ха йоаккх, марха кхаба йиш йоацаш, цхьацца бехк йолаш. ТӀаккха вай мехка нийсхо йоах, ха йолаш яхьа марха кхоабаш кхалнах. ХӀанз мел харца да белгалде. Тахан саго хьарам хӀама хьадича, хьарам яхар, хьарам долаш дола хӀама фу, таӀриф я цун, определени фу я хьарам хӀама. ما يثاب على تركه ويعاقب على فعله. Из дитача маьл хул, из хьадича къа хул сага. ТӀаккха из кхалнах, из ламаз дохаш йола ха оал-кх цунах, вайцига дукха иштта лела, иштта оалаш да-кх из дош. Из лакхаволча Дала ший Къуръан тӀа хьоахадаьд да. Асхьабаша хаьттача, Дала Къуръан тӀа аьннад-кх: يسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. Иштта из кхалнах из ламаз дохар во хӀама да ала, бӀеха хӀама да ала из. Цу хана чухь кхалнах бита ала. Царна гарга ма гӀо ала, уж Ӏолувцачул, из хьацӀенбаллалца, лакхаволча Дала ший Къуръан тӀа. ТӀаккха цудухьа из долаш йолаш, из ламаз деха йолаш йолча кхалсага, цо ламаз дар хьарам да, вай ламаз дехад яхар фу яхар да, ламаз де мегаргдац цу хӀаманца яхар да-кх из, из морг цу хӀаманца марха кхаба мегаргдац. Цу хӀаманца марха кхабар кхалсага хьарам да. Цо марха дӀадийхкача вӀалла дӀадехкалуц. Духхьал хӀама ца юаш лелаш вола саг ва-кх из. Цунах маьл хилац цхьабакъда, цо из марха аьнна цо дӀадехкар бахьан долаш кхоана къематдийнахьа Ӏазап лургда цунна Дала. ЖожагӀатенца. ХӀана аьлча Дала хьарам даь долаш дола хӀама хьадеш воалл из кхалсаг. Цудухьа Дала ай паргӀато ма еннай царна, тӀехьа хьатӀакхаьбача йисте ма еннай из, вож бетташка, вож мархий бутт тӀакхаччалца цо хьатӀакхаьбача еннай из. ТӀаккха ламаз Дала тӀера даьлийтад цунна, вӀалла юха де ца дезаш. ХӀана аьлча ламаз хӀара Даьла дина керда болаш болх ба цунна, из кхалсага хало йолаш дар. Даьла ший лаьшта хало йолаш ма чу, а марха шера цаӀ ма доацаш, юха хьатӀакхоабаргда цо, кхыдолаш долча деношка. В течение года оал цунах, цу шера юкъе цо из хьатӀакхаьбача мичча хана чухь мегаш ма дий цунна. Цхьабакъда, из цо марха вӀалла цунна дӀадехкаллалц, цо из дӀадийхкача дӀадехкаллалц, из цо дӀадехкар бахьан долаш кхоана къематдийнахьа жожагӀатенца Ӏазап хургда цунна, хӀана аьлча хьарам хӀама хьадеш воалл из. Да, раьза хилва, ИбрахӀим, баркал хьона, укхаза хьавара, е хаттарашта тхона жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. Амин, амин. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп дохьаш да шоана. Лакхаволча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.